Todos ya están festejando el Día de la Madre. Y yo también quiero festejar a todas las mamás de Bolivia, del mundo entero, en especial a mi mamá Modi. Recordando las frases tradicionales, típicas que nos decían las mamás de antes y las de ahora. Por ejemplo, a ver, la típica, a pesar de que seas el único, o sean 2, 3, 4 hermanos, o seas el hijo favorito, nunca se acuerdan de tu nombre, ¿o no? Tu papá está tocando la bocina. Anda, Henry, Gabriel, Ronald, anda a abrir la puerta. No saben cómo te llamas, pero cuando sales sin permiso... ¿Dónde estabas? ¿Dónde estabas? ¿Dónde estabas? Pásame esa chancleta. ¿Cómo que para qué? Consejo, no le pases la chancleta. ¿Dónde estabas? ¿Dónde estabas? Y yo como bruta buscándote. Ay. No dan los datos del tiempo, pero pronostican todo. No subas ahí. Te vas a caer. No subas ahí, No subas ahí. ¿Qué te he dicho? Y para el colmo, te dan encima. Te he dicho, no subas ahí. Ay, ¿te has hecho doler, papito? Ay, papito. Y cuando tratas de explicarle que aplazarse ya no es cosa de otro mundo. ¿Reforzamiento? Ajá. Pero eso no es como desquite. ¿Te has aplazado otra vez? ¿Dónde está mi chancleta? ¿Y otra vez? Te he dicho, estudia. ¿Acaso para mí vas a estudiar? Ay, Jesús, María José, me va a matar. Y lo peor, cuando llegas tarde... Mira la hora que es. ¿Qué es esto? Hotel, alojamiento. ¿Qué es esto? Tratas de explicarle que no es tan tarde, pero a veces es peor. Esta es la casa de tus padres y vas a respetar. Cuando tengas tu casa, ahí vas a hacer lo que se te dé la gana. Mierda. Ya. Claro, como no está tu padre, haces lo que se te da la gana. Ay, después la culpable soy yo. Ay, me vas a matar de rabia. Y le dices que a tus amigos, sus papás no les hacen tanto show. No me importa que tu amigo tenga permiso. Vos, solito te mandas. Responde. Les respondes algo y... ¡No me vas a responder! ¡Soy tu madre! Pero a pesar de todo, siempre terminan siendo tu cómplice. Ya, cálmate, guauita, ya ven, ya, papito, ya ven, toma, anda, pero no le digas a tu papá que yo te he dado, ya, anda, apúrate con calma, ya, así, cuidado con caerte, ¡mierda! Cuidado, te he dicho, cuidado, ¿por qué no te fijas? Ay, a ver, ¿dónde te has hecho chuchuy? Ya, guauita, ya. Por esto y mucho más, gracias por existir. Son el ser más maravilloso que existe en este planeta. ¡Felicidades! ¡Te amo, mamá!